wa balabala ngwanela modimo ga botse o lla sa mmararivong o lla ka eng mele ke eng mokgwa ke tsebile gape bile wa gamiwa nna go tla sa bjang mokgwa e Brandon ore o bothathe mmele o hwa le gola senna la senna mama gane monna o kgwa bjang mosadi a kgwa bjang kgole na o dire gore ke go kwena wena le wena gape mane o tla tlo o itea segotlane mola o nkwa o motho o mogolo marumo moga jaaka o reng se re gole morwa ramolotša gore pene ga e sa ngwala pene mama nganga gape Brandon o re o etša ga ilalo ntaputanaka o tloga re o ile a re ga bane motho ya gagwe e napile a re kere a mo psikološa a mo mona pele o ka re kwa o bolela botlhoko bo boka wa thomalelo tša go psikološa le wena na ke nyaka go tlhalosetšana a re di o le sa ditaba tše